Gua cɛ nɛr mi mɔr ni nyamɔn. So tëëkɛ video mi go̱r bi record kä yɛ mi bia liŋ ni yɔ. I think dɔ̱ŋ video mɔ ma go̱r bi ruac kui̱dɛ ca jäk ni ti ŋuan. So video mɔ go̱r banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɔn ɛ ti cual in naath. Okay. So ram min dan in ci video record in ci jɔwdɛ jɔɔc ɛlɔŋ ɛ ram ɛ cual i̱ Thɔn Anyuak. Jɛn ɛ dhol diɛ jɛ dhol jäŋä kulɛ ruac kɛ bär kɛ some Dinka online. So kɛn i̱ ɛn Akobo mɛn ca käp ɛ te ɛn Nuɛri ca käp ni jɛ. Ɛ jɛn i̱ jiɛn i̱ kɛn kɛn ɛ ti cual i̱ SSPDF kɛn i̱ jiɛn i̱ kɛn. Ko ba Nuɛri ba kɛ kulɛ low it in. Mäni gaatkiɛn, mäni gua̱ndɔɔŋnikiɛn, mäni mandɔɔŋnikiɛn. So plan kä kɛ ɣöö kɛn i̱ go̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuɛri bi kɛn kɛ näk. So nɛmɛ kuay lɛ lar kɛ ɣöö na mi cia nɔmɔ mi cia liŋ. A ca liŋ piny kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ te kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛɛr kɛ yɛn ɛ ti cual Nuɛri. So video ni ti ci ran mi ci ran kɛ liŋ. Ran la go̱r ɣöö bi lat mɔ kɛ ɣöö ba wä liŋ ɛ nɛy kɔn. So message dee mɛ direct dee lar jɛ nɛy di te kä Akobo. Ɣöö yɛn mi cikɛ jiɛn kɛ nɛy ti cual i̱ SSPDF kä Akobo. Cuarɛ jɛ go̱r khalis ɣöö tëë gaat ti bi ben kä Akobo right now. Mäni yɛn nɛy ti la ŋuɛ̈tni zaatu cɛ go̱r ɣöö bia te rɛy Akobo, go̱r ɣöö ɛn puɔ̱ny wec zaatu bia ba̱ny piny bia te raar, ji̱n raar. Kɛ ɣöö ba kulɛ guic ɛn mɛ bi tuɔɔk ɔ ŋu. Kɛ ɣöö lat ɛn cɛ lat ɛ serious la ɣöö jɛn ɛ plan kä kɛ. Go̱r kɛn ɣöö bia bi rɛy yɛn diaal yɛn nɛy ti cual ji̱ Akobo mäni mänkun. So jɛn i̱ ci kɛn ɛ rialikä kɛ ɣöö cɛ lat ɛ jɔɔc ɛ i̱ raan bɛ jäk video mɔ. Cɛ lat ɛ jɔɔc ɣöö lot kɛn jɛ ɣöö bi kɛn mi ciɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ lɛl. Ciɛn ɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛ puc mi lat ɛn mi lot ɛn jɛ puc ɣöö kɛn i̱ buɔ̱ny kɛn Akobo piny kiɛ a jɔɔc ni kɛ. Kɛ ɣöö tëë video ni ti ŋuan bä lɔ̱ŋ ti cä nɛn online kɛ mɛn ci tuɔɔk kä jɛn Akobo. But mi dee lar yɛ ɣöö ɛ cäŋ cikɛ jiɛn kä Akobo kɛn nɛy ti cual i̱ SSPDF. Cuarɛ jɛ go̱r khalis ɣöö bia män kɛnɛ gaat bia kɛ ŋuk yiër bia ben kui̱ rɛ̈ɛ̈k kui̱c ɛmɛ kui̱ yiër. Cuarɛ jɛ go̱r ɛnɔ. So mi tëë nɛy ti te wi̱c right now kä Akobo, go̱rɛ ni jɛ ɣöö ɛ kɛ loc kɛn diaal ɛ kɛ loc kui̱ yiër kui̱c mi mänɛ yɛn nɛy ti la ŋuɛ̈n ti ta̱tkun kɛ mac zaatu. Bia rɔ̱dun wä rɛy wec bia wä geni kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ thaban ɛn kumɛ South Sudan lo̱k in dan in cɛ lo̱k Nuɛri. So bia ŋa̱c bä ɣöö kɛn bär bä tekɛn ɛ tɛt thi̱n. Dee tuɔɔk any time ɣöö dee kɛn wi̱c dee kɛn ɛ bok mi ci kɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö muɔthani ni cikɛ ben. Kɛ ɣöö ɛn plan ɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ lɛl ɛ tɛm. Ɛ kɛn bikɛ gaat näk, bikɛ män ti di̱t go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɛ näk. Dee kɛn kua̱r ti la kua̱r Nuɛri bä mi tekɛ rɛy wec bä bakɛ näk. Män gaat tiani ɛ kɛn thilɛ ram mi päl kɛn this time. Ɛ kɛn ba yɛ lel min nhɔk kɛn ɣöö bi kɛn ɛ lel. So tämɛ lar kɛn ɣöö ɛ kɛ bä kɛn Nuɛri kɛ bä rɛy Akobo yäŋ bä kɛn la 10,000, cäŋ bä kɛn la 50,000, cäŋ bä ni kɛn kɛn diaal zaatu ci nɛy worth it. So bi nɛy kɛ bä lel min lel nɛy kɛ la ɣöö bi nɛy kɛ bä näk in numbers mäni gaatkiɛn. So nɛmɛ cɛ gua video dan mi ci ɛ guic ɛ cäŋ ɛ ji̱n juɔr dɔ̱diɛn la ja ŋäc ɣöö there is something going on. So ɛn kumɛ South Sudan cɛ lɛn wä dee la kumɛ dan ɛn mɔ kɔn ɛ di cual in naath ca kumɛ nɛɛni ti go̱o̱l canɛ thil thi̱n. So duɔ̱ɔ̱r mi ca lat ciɛ nɛmɛ jɔc gua ɣöö banɛ jɛ lath lät. So yɛn ɛ ti la Nuɛri ti te kä Akobo gua ɣöö video mɔ bia lath lät. Ɛ video ca share ni ɛ ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyɔmɔt wër kä page dee wër guic page dee ca share thi̱n. Biɛ ŋa̱c ɣöö exactly ɛn plan ɛmɔ ɛ plan wi̱i̱. So kɔn cuanɛ ruac in kä Akobo banɛ gaat wä thi̱n banɛ nɛy diaal wä thi̱n ciɛ ta̱a̱ wen kä lath canɛ wec käp ciɛ jɛn. So there is thing ti wä behind the scene ti canɛ ti ci kɔn kɛ nɛn kä kumɛ. So gua lɔ̱ŋ ɣöö ɛn gua ci gat put thi̱n ni kä te thi̱n. Wec a te nɔ la fathi cäŋ ca käp bä. So na lip kɛ nɛy ti dee kɛ na moc 1 month, 2 weeks to 2 months to 3 months, even 1 year dee kɛn a kam na, and then yɔ dee kɛn a ben fɛr kä. So we have to be smart. So nɛy tini ci ka ji̱ tɛɛran. Thank you. Jɛn message nɔmɔ. Gua cɛ inɛr mi mɔr ni nyamɔn. So tëëkɛ video mi go̱r bi record kä yɛ mi bia liŋ ni yɔ. I think dɔ̱ŋ video mɔ ma go̱r bi ruac kui̱dɛ ca jäk ni ti ŋuan. So video mɔ go̱r banɛ ruac kɛ kui̱dɛ kɔn ɛ ti cual in naath. Okay. So ram min dan in ci video record in ci jɔwdɛ jɔɔc ɛlɔŋ ɛ ram ɛ cual i̱ Thɔn Anyuak. Jɛn ɛ dhol diɛ jɛ dhol jäŋä kulɛ ruac kɛ bär kɛ some Dinka online. So kɛn i̱ ɛn Akobo mɛn ca käp ɛ te ɛn Nuɛri ca käp ni jɛ. Ɛ jɛn i̱ jiɛn i̱ kɛn Kɛnɛ ti cuali SSPDF kɛnɛ jiɛn kɛn. Ko ba Nuɛri ba kɛ kulɛ low it in. Mäni gaatkiɛn, mäni gua̱ndɔɔŋnikiɛn, mäni mandɔɔŋnikiɛn. So plan kä kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛn ɣöö bikɛ Nuɛri bi kɛn kɛ näk. So nɛmɛ kua̱c lɛ lar kɛ ɣöö na mi cia nɔmɔ mi cia liŋ. A ca liŋ piny kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ te kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ gua̱n tɛɛr kɛ yɛn ɛ ti cual Nuɛri. So video ni ti ci ran mi ci ran kɛ liŋ. Ran la go̱r ɣöö bi lat mɔ kɛ ɣöö ba wä liŋ ɛ nɛy kɔn. So message dee mɛ direct dee lar jɛ nɛy dee te ka Akobo. Ɣöö yɛn mi cikɛ jiɛn kɛ nɛy ti cuali SSPDF kä Akobo. Cuarɛ jɛ go̱r khalis ɣöö tëë gaat ti bi ben kä Akobo right now. Mäni yɛn nɛy ti la ŋuɛ̈ni zaatu cɛ go̱r ɣöö bia te rɛy Akobo, go̱r ɣöö ɛn puɔ̱ny wec zaatu bia ba̱ny piny, bia te raar, ji̱n raar. Kɛ ɣöö ba kulɛ guic ɛn mɛ bi tuɔɔk ɔ ŋu. Kɛ ɣöö lat ɛn cɛ lat ɛ serious la ɣöö jɛn ɛ plan kä kɛ. Go̱r kɛn ɣöö bia bi rɛy yɛn diaal yɛn nɛy ti cuali ji̱ Akobo mäni mänkun. So jɛn i̱ ci kɛn ɛ rialikä kɛ ɣöö cɛ lat ɛ jɔɔc ɛ i̱ raan bɛ jäk video mɔ. Cɛ lat ɛ jɔɔc ɣöö lot kɛn jɛ ɣöö bi kɛn mi ciɛn ɛmɛ bi kɛn ɛ lɛl. Ciɛn ɛ bi kulɛ ŋa̱c ɛ puc mi lat ɛn, mi lot ɛn jɛ puc ɣöö kɛn i̱ buɔ̱ny kɛn Akobo piny kiɛ a joc nikɛ. Kɛ ɣöö tëë video ni ti ŋuan bä lɔ̱ŋ ti cä nɛn online kɛ mɛn ci tuɔɔk kä jɛn Akobo. But mi dee lar yɛ ɣöö ɛ cäŋ cikɛ jiɛn kä Akobo kɛn nɛy ti cuali SSPDF. Cuarɛ jɛ go̱r khalis ɣöö bia män kɛnɛ gaat bia kɛ ŋuk yiër bia ben kui̱ rɛ̈ɛ̈k kui̱c ɛmɛ kui̱ yiër. Cuarɛ jɛ go̱r ɛnɔ. So mi tëë nɛy ti te wi̱c right now kä Akobo, go̱rɛ ni jɛ ɣöö ɛ kɛ loc kɛn diaal ɛ kɛ loc kui̱ yiër kui̱c mi mänɛ yɛn nɛy ti la ŋuɛ̈ni ti ta̱tkun kɛ mac zaatu. Bia rɔ̱dun wä rɛy wec bia wä geni kɛ ɣöö ŋäc yɛn ɛ thaban ɛn kumɛ South Sudan lo̱k in daan in cɛ lo̱k Nuɛri. So bia ŋa̱c bä ɣöö kɛn bär bä tekɛn ɛ tɛt thi̱n. Dee tuɔɔk any time ɣöö dee kɛn wec dee kɛn ɛ bok mi ci kɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö muɔthoni ni cikɛ ben. Kɛ ɣöö ɛn plan ɛ go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ lɛl ɛ tɛɛ. Ɛ kɛn bikɛ gaat näk, bikɛ män ti dit go̱r kɛn ɣöö dee kɛn kɛ näk. Dee kɛn kua̱r ti la kua̱r Nuɛri bä mi tekɛ rɛy wec bä bakɛ näk. Mäni gaat tiani ɛ kɛn thilɛ ram mi päl kɛn this time. Ɛ kɛn ba yɛ lel min nhɔk kɛn ɣöö bi kɛn ɛ lel. So tämɛ lar kɛn ɣöö ɛ kɛ bä kɛn Nuɛri kä bä rɛy Akobo yäŋ bä kɛn la 10,000, cäŋ bä kɛn la 50,000, cäŋ bä ni kɛn kɛn diaal zaatu ci nɛy worried. So bi nɛy kɛ bä lel min lel nɛy kɛ la ɣöö bi nɛy kɛ bä näk in numbers mäni gaatkiɛn. So nɛmɛ cɛ gua video dan mi ci ɛ guic ɛ cäŋ ɛ ji̱n juɔr dɔ̱diɛn la ja ŋäc ɣöö there is something going on. So ɛn kumɛ South Sudan cɛ lɛn wä dee la kumɛ dan ɛn mɔ kɔn ɛ di cuali naath ca kumɛ nɛɛni ti go̱o̱l canɛ thil thi̱n. So duɔ̱ɔ̱r mi ca lat ciɛ nɛmɛ jɔc gua ɣöö banɛ jɛ lath lät. So yɛn ɛ ti la Nuɛri ti te kä Akobo gua ɣöö video mɔ bia lath lät. Ɛ video ca share ni ɛ ŋän puɔ̱ny ni ŋän nyɔmɔt wër kä page dee wër guic page dee ca share thi̱n. Biɛ ŋa̱c ɣöö exactly ɛn plan ɛmɔ ɛ plan wi̱i̱. So kɔn cuanɛ ruac in kä Akobo banɛ gaat wä thi̱n banɛ nɛy diaal wä thi̱n ciɛ ta̱a̱ wen kä lath canɛ wec käp ciɛ jɛn. So there is thing ti wä behind the scene ti canɛ ti ci kɔn kɛ nɛn kä kumɛ. So gua lɔ̱ŋ ɣöö ɛn gua ci gat put thi̱n ni kä te thi̱n. Wec a te nɔ la fathi cäŋ ca käp bɔ. So na lip kɛ nɛy ti dee kɛ na moc 1 month, 2 weeks to 2 months to 3 months, even 1 year dee kɛn a kam na, and then yɔ dee kɛn a ben fɛr kä. So we have to be smart. So nɛy tini ci ka ji̱ tɛɛran. Thank you. Jɛn message nɔmɔ.